Әнші, актер һәм сиқыршы бас қосатын көремізін арнайы шығарылымы желіні жарғандар. Мен фонограмма салып отыр екен деп қаптым. Кам Димаштың прямо дауысын естіп отырмын да мына жер. Жаным, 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 сатылдың. Хотя бы Шахруханның фейкі, жарайды. Фейк па, түп нұсқама қазір анықтаймыз. Арман, арман алдамайды, самға бошып келем саған. Көріңіз Шахрухан дауысыңыз Нұрлан екен, е? Байқадыңыздар ғой. Баймын ақшамды өртегіп жатсыз ба? Еңбек термен келген ақша ғой. Осы лимонның ішінен 2 мың теңге шығады деп айтпай қойыңызшы. Көреміз. Бүгін 19:00-де.